יום ראשון פרשת נשא אין חוץ לארץ במדבר כ"ח אייר תשפ"ב, שיעור ווערט געלערנט לנשמת הרב החסיד ר' צבי בן הרב החסיד ר' יצחק אהרן נדבה פון די אייניקל ידידינו רבי ישראל ראזענבוים, די שיעור ווערט געלערנט לנשמת האישה החשובה פעשע גאלדע בת ר' מרדכי שכנא, נדבה פון אייניקל ר' מרדכי גפן. ס'קומט ערב ראש חודש סיוון, ס'ידוע די ווערטער פון די של"ה הקדוש פון די ענין אז א איד זאל זיך אויסבעטן ער זאל זוכה זיין צו קענען האבן ערליכע קינדער, קינדער וואס זענען דבוק אין די רבונו של עולם און אין זיין תורה, און כלל ישראל בהמוניהם זאגט די תפילה און איז טאקע ערליך מתפלל מען זאל זוכה זיין צו קענען ברענגען ערליכע קינדער אויף די וועלט, נאמנים לה' ולתורתו. מיט יעדע זאך וואס איז דא וואס ס'רופט זיך אן א סגולה צו א ענין האט דאך א געוואלדיגע שורש אין תורה. וואס מער מען לערנט די שורש פון די זאך און מען דאס מקיים בעסער, איז די תוצאות זענען אסאך אסאך שטערקער, אסאך אמת'ער. די סוגיא פון האבן גוטע קינדער איז א סוגיא אין די תורה, ס'איז א גמרא מסכת שבת, וואס אז מען לערנט עס אביסעלע קען מען אסאך אסאך מער ארויסנעמען, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז ס'קען האבן א גרויסע גרויסע תועלת טאקע. ס'איז דא אין מסכת שבת דף כ"ג אפאר סגולות וואס די סגולות ברענגט אז מען זאל האבן גוטע קינדער. די גמרא זאגט אז רבא האט געזאגט אמר רבא דרכים רבנן הוו ליה בנין רבנן, איינער וואס ער האט ליב תלמידי חכמים ער וועט האבן קינדער תלמידי חכמים, דמוקיר רבנן אז ער איז מכבד תלמידי חכמים, הוו ליה חתנוותא רבנן וועט ער האבן איידעמער תלמידי חכמים, דדחיל מרבנן איינער וואס האט מורא פון תלמידי חכמים, הוא גופיה הוי צורבא מרבנן, ס'וועט ברענגען אז ער אליינס וועט ווערן א תלמיד פון זיי, דאס הייסט ער וועט ווערן א תלמיד חכם. ואי לאו בר הכי הוא, אויב ער איז נישט רגיל עוסק זיין בתורה, דאס פאסט נישט, איז דעמאלטס משתמען מיליה כצורבא מרבנן, ער וועט האבן א אנדערע תועלת פון דעם אז מ'וועט זיך צוהערן צו וואס ער זאגט, עס וועט, זיינע דברים וועט ווערן נשמע ביי אנדערע אזוי ווי א צורבא מרבנן. די גמרא דערציילט אונז אז ס'איז דא א מושג אז א איד וואס האט ס'איז דא זאכן צו טון כדי צו קענען האבן קינדער תלמידי חכמים, איידעמער תלמידי חכמים, און דאס אלעס האט צו טון מיט די סוגיא פון ליב האבן תלמידי חכמים, מורא האבן פון תלמידי חכמים, מכבד זיין תלמידי חכמים, דאס ברענגט ביי א מענטשן אז דער מענטש זאל זוכה זיין אז ער זאל ער זאל קענען האבן ביי זיך תורה, ביי די משפחה תורה, די קינדער, ער אליינס, די איידעמער, דאס איז דאס איז איין גמרא. ס'דא א געוואלדיגע משמעות צו די גמרא. און די משמעות אין די גמרא ווי מען זעט פון די מפרשים, באלד וועט מען זען אינעווייניג, אבער ערשט לאמיר ארויסנעמען פון די גמרא כשלעצמו, וואס איז די פשט פון אזא סארט סגולה, אז א מענטש אוהב תלמידי חכמים, בסדר שרייב איין, דו וועסט האבן בנין תלמידי חכמים, אה, דו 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 האסט ביסט מכבד תלמידי חכמים, אקעי, איידעמער. דו טוסט אזוי, האסט מורא, בסדר, דו אליינס תלמיד חכם, עס איז עפעס א מכולת דא, מען פארקויפט זאכן, די סגולה העלפט אויף דעם, דו ווילסט א אנדערע סגולה, בסדר, כ'וועל ארויסנעמען פון פון די אנדערע חלק פון די שאפע. מען דארף דאך לערנען, פארשטיין, דער אייבערשטער וויל דאך עפעס א איד זאל ווערן א ערליכער איד, ס'האט דאך א משמעות, די פשוט'ע משמעות וואס עס שטייט דא, ממש די פשטות הגמרא, וואס אלע צדיקים זענען דאס מסביר, אין אלע אנדערע גמרות אויך, מ'וועט באלד זען נאך גמרות, אבער ס'שטייט דא אזוי, די תורה איז א ליכטיגקייט, די תורה איז א ליכטיגקייט וואס וואס איז פשט איז ווען דער מענטש גייט מיט די תורה, ער איז דבוק אין די תורה, האט ער א געוואלדיגע איידלקייט, האט א מורא'דיגע קרבת אלוקים, ער איז א א העכערע מענטש, ער איז אנדערש, ער איז נישט מגושם, ער איז נישט נידריג, ער ווערט, מען זעט אויף אים אז די שכינה שורה אויף אים, אמאל איז דא א איד, מען זעט די שכינה שורה אויף דעם מענטש, דער זאך דארף מען פשוט זיך מחבר זיין צו דעם, מען דארף עס גיין נענט, וואס נענטער דער מענטש גייט צו יענעם ליכטיגקייט, וועט די ליכטיגקייט קומען אויף אים. א מענטש טוט עס באתערותא דלתתא, ער טוט עס מיט זיין חלק, וועט דער אייבערשטער העלפן אז דער אייבערשטער זאגט דו ווילסט אני לדודי ודודי לי, דו קומסט נאנט צו מיר, איך וועל זיין נאנט מיט דיר, און מען וועט זען אויף דער מענטש אז דער מענטש האט א שייכות מיט די ליכטיגקייט פון תורה, תורה איז א ליכטיגקייט, תורה איז א מענטש וואס ווי די גמרא זאגט אין מסכת יומא, ווער ס'זעט אים זאגט פשש אשרי יולדתו, ווער ס'זעט אזא סארט מענטש זאגט, קוק ס'איז אזא קידוש השם צו קוקן אויף אזא סארט מענטש, קוק אויף זיינע מידות, קוק אויף זיין, קוק אויף זיין איידלקייט, קוק אויף זיין קרבת אלוקים, קוק אויף זיין ביטול צו די רבונו של עולם, קוק אויף זיין הכנעה, אה, מ'זעט די שכינה שורה אויף אזא סארט מענטש. תורה נישט פשט איז אז ער איז א עילוי. תורה נישט, תורה מיינט נישט אז פשט איז ער האט דער שטעלע, ער האט יענע שטעלע, דאס הייסט תורה? ער וועט האבן חתונה רבנים, ער האט גענומען דעם בעסטע בחור אין לעיקוואוד, ווער רעדט וועגן אזעלכע סארטן זאכן? א מענטש האט געלט, ער שפילט זיך, ער קויפט, ער מאכט, די זאכן זענען גארנישט, גארנישט מיט גארנישט מיט גארנישט. ס'איז דא תורה, ליכטיגקייט פון תורה. די ליכטיגקייט פון תורה קומט צו א מענטש אויב דער מענטש האט ליב תורה. על פי האמת, על פי ווי אזוי די הייליגע תורה ארבעט, על פי פרקי אבות, על פי חזל, איז ווען דו האסט אהבה צו תורה באמת, פשט איז דו וועסט אוועק געבן פון זיך פאר תורה, ער האט ליב די תורה, יעדער איינער, אפילו א קליין קינד ווייסט אז ליב האבן תורה, עס ליב האבן בכלל, די מושג פון ליב האבן, ליב האבן מיינט אז מען איז מסכים עפעס אוועק געבן, אז מען האט ליב איינעם, פשט איז מען גיבט פון זיך פאר יענעם, דאס הייסט אהבה. א מענטש האט האט ליב די תורה, ווי קען מען זען צו ער האט ליב די תורה? עס איז דא תלמידי חכמים, און דער אייבערשטער האט געזאגט אז דו האסט ליב תלמידי חכמים, תלמיד חכמים מיינט איינער וואס האט געלערנט פון די פון די חכמה, נישט סתם ער האט אסאך ידיעות, נישט חמור נושא ספרים, מען רעדט וועגן פשט איז אז ער איז א תלמיד חכם, ער איז א איז א מענטש וואס ער האט ליב תלמידי חכמים, ער האט מורא פון תלמידי חכמים, ער שרעקט, פשט איז אזוי, ער פארשטייט די חשיבות פון א פון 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 ער זאגט אויב דער איד איז איז דבוק אין די תורה, דער דער איד איז א ירא שמים, איז אויב אזוי האב איך מורא פון אים. איך האב ווייל ווייל ער פארשטייט די חשיבות פון תורה, ער איז מכבד די תורה, ער פארשטייט די חשיבות פון תורה. איז לא ימלט אז די תורה וועט זיך נישט אנקלעפן אויף אזא סארט מענטש. דאס איז די פשוט'ע פשט אין די גמרא. און אז מ'וועט עס נאכקוקן וועט מען זען אז ס'איז אזוי. ס'איז דברים פשוטים אז ס'איז אזוי. די מענטשן וואס זיי האבן אזא מין ביטול צו די תורה, אזא מין הכנעה, זיי זאגן אזוי, איך ווייס, איך אליין, איך בין נישט דער גרעסטער תלמיד חכם, אבער, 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 דא, יענער איז א תלמיד חכם, ער איז אים תומך שטילערהייט, ער אזוי ווי די גמרא זאגט דארטן עושה פרקמטיא מיט תלמידי חכמים, אדער די פשט איז ער ער איז זוהר בכבודו פון די תלמיד חכם. דער זאך ברענגט אז אינעווייניג אין די מענטשן איז דא אהבה צו תורה, יראה צו תורה, חשיבות צו תורה, דאס זענען די דריי זאכן וואס עס שטייט דארטן, דאס קערט איבער די מענטשן אינעווייניג, דאס מאכט אז דער מענטש אינעווייניג אינעווייניג איז דער מענטש ווערט דבוק צו תורה, אזוי ווערט מען דבוק צו תורה, דבוק צו תורה נישט פון אינדרויסן, דבוק צו תורה איז פון אינעווייניג, אז דו ביסט דבוק צו תורה וועט זיך די תורה אנקלעפן אויף דיר, תורה מחזרת על אכסניא שלה, די תורה וועט דיר נישט פארלאזן, ס'וועט נישט פארלאזן די מענטשן פשט איז אזוי, נישט נאר דו האסט א שייכות צו תורה מיט דעם וואס דו לערנסט מיט אלעס, נאר וואס? נאר ס'וועט דיר אפילו נישט פארלאזן, פשט איז לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, ס'וועט ווייטער גיין. ווייל א מענטש וואס ער איז דבוק צו די תורה אינעווייניג, פשט איז אז זיין אינעווייניג איז דבוק, איז דעמאלטס פשט איז ס'איז צוגעקלעפט צו אים, ס'האט א שייכות מיט אים. דער זאך איז נישט עפעס עורבא פרח, ס'איז נישט פשט איז אזוי ווי ליידער ליידער אמאל קען מען זען א מענטש ווען ער איז געווען אין כולל איז ער געווען די שטערקסטע ער האט גערודערט ער האט גערודערט, עפעס ס'געכאפט א רוק איז ער ארויסגעגאנגען האט אפגעלאזט האט זיך גענומען צו געגאנגען ארבעטן אבער נישט סתם, סתם מוז ער גיין ארבעטן און בלייבט דבוק צו תורה, מען זעט נעבעך ער האט אלץ אפגעלאזט, נע, דאס איז א סימן אזוי ווי אז ער איז נישט געווען דבוק צו די אור פון תורה, ווייל א מענטש וואס ער וואס ער איז צוגעקלעבט צו די תורה, איז פשט איז די תורה איז ארום און ארום, די תורה קלייבט זיך ארום אים. יא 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 יא, אויך גדולה שימושו יותר מלימודו געהערט צו דער סוגיא. די הכנעה צו דו אז מען זעט פשט איז דו לערנט דו זעסט ווי יענע ווי יענע תלמיד חכם פירט זיך, דו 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 ביסט אים משמש נישט פון א פון א פלאץ אז דו ווילסט זיין דער גרויסע גבאי, פשט איז דו דו זוכסט אים צו העלפן פון א פלאץ וואס דו ווילסט ס'זאל זיך אנקלעפן אויף דיר אויך, גדולה שימושו יותר מלימודו, עס איז עפעס א מין הכנעה צו די תורה, א חשיבות צו תורה. די תורה וועט וועט קומען צו דיר, די תורה וועט קומען צו אזא סארט מענטש. ס'שטייט אין בית אהרן פרשת במדבר אז תורה ניתנה באש, ווייל די תורה קען נישט זיין ביי א מענטש נאר אויב ער האט אש. ביי די תורה, די אייבערשטער, די ביי בארג סיני, ס'איז א מורא'דיגע דערהער סתם מ'זאל פארשטיין, ביי בארג סיני איז ס'איז געגעבן געווארן מיט קולות וברקים, ס'איז געגעבן געווארן מיט א גאנצע מצב. יעצט מ'וועט פרעגן א שאלה, דער בית אהרן זאגט עס בפירוש, ס'איז דאך נישט קיין חידוש ביי די אייבערשטער אש, עס מאכט א מצב, דער אייבערשטער האט א פראבלעם אש, ברד, מיט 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 ארבה, מיט חושך, מכות, ס'איז נישט א גאנצע מצב, ס'שאקלט זיך, ס'דונערט, ס'בליצט, איז וואס? מצד די אייבערשטער וואס איז? פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן די תורה באש? אונז צו לערנען ווי אזוי מ'דארף לערנען תורה, אז מיר דארפן לערנען אויף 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 אזא סארט אופן. אין אנדערע ווערטער, וואלט איך געזאגט בגדר של משל, וואלט איך געזאגט אויף אזא סארט אופן, איינער וואס ער איז אזא. קלוגער אינגערמאן און ער איז א משכיל און ער פארשטייט אז ער האט א חוש צו זיין א צו זיין א מגיד שיעור אין א ישיבה איך ווייס ווען ער גייט זיך איינהערן ווי אזוי עפעס א מגיד שיעור זאגט א שיעור איז ער קוקט נישט נאר וואס די מגיד שיעור זאגט נאר ער לערנט צוויי זאכן יעצט די דברי תורה און ער וויל זיך לערנען יעצט ווי אזוי צו זאגן א שיעור, דאס קוקט ער. דער אייבערשטער מתן תורה האט אונז נישט נאר געגעבן די תורה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א שיעור ווי אזוי צו געבן תורה, ווי אזוי צו לערנען תורה. דער אייבערשטער האט געמאכט אש כדי דער מענטש זאל וויסן ווי אזוי. יעצט אש, א מענטש מיינט לפעמים, וואס הייסט אז תורה דארף ווערן געלערנט מיט פייער, מיט א קאך, מיט א ברען, שאקל זיך. אבער אסאך מענטשן זענען נישט יעצט אין די פונקטליכע מצב, ער האט נישט יעצט זיין, ער זאגט אזוי, נו וואס וואס איך האב נישט יעצט די קאך, איך האב נישט יעצט די גאנצע סיטואציע וואס זאל מען זאל קענען זאגן אויף דעם, תירוץ איז די פייער מיינט אז פון אינעווייניג האסטו א געוואלדיגע תשוקה, א געוואלדיגע דערהער אין די הבנה וואס הייסט תורה, און דו ווילסט נתקרב ווערן צו יענע תורה, דו האסט א תשוקה צו יענע תורה. א מענטש שפירט איך איך וויל נהנה זיין, נתבשם ווערן פון די זיסקייט פון תורה, תורה איז זיס, תורה ביגלט אויס אלע כעס פון א מענטש, ס'מאכט סדר, א מענטש האט כעס, א מענטש האט שלעכטע מידות, ס'מאכט סדר, ס'מאכט דעם מענטש, א מענטש האט האט ער האט ליב די תורה, ער זאגט איך בין נאכנישט דארט, איך האב נאך תאוות, איך האב נאך פראבלעמען, איך האב נאך עניינים, איך האב נאך פרשות, אבער איך האב אזוי ליב, קוק קוק דער תלמיד חכם, קוק אויף זיין. אשרי, קוק אים אן ווי אזוי ער קוקט אויס, איך בין משוגע אויף אים. אויף וואס? נישט אויף זיין אישיות, איך קוק, קוק וואס די תורה קען מאכן מיט א מענטש. ווען א מענטש קוקט אויף די תורה סתם אזוי, פעלט אים אין די הבנה וואס תורה איז. ווען דו זעסט א תלמיד חכם, א אמת'ער תלמיד חכם, א ירא שמים, א איינער, דו זעסט וואס די תורה קען מאכן פון א מענטש, האסט א מורא'דיגע סיי די חשיבות, סיי מכבד זיין, און סיי די אהבה, און סיי די יראה. רבי שלמה זלמן אויערבאך זאגט דארטן, למשל האט א קשיא פארוואס זעט מען אז ביי די גמרא זעט מען אז יראה פון א תלמיד חכם איז אסאך גרעסערע מדריגה ווי אהבת א תלמיד חכם, ווייל ער זאגט ווייל אהבה צו א מענטש איז נאכנישט די סימן אז דו האסט באמת דערהערט די חשיבות פון די תורה, ווען דו האסט מורא פון די תורה וואס איז דא ביי דעם מענטש, די דערהער פון דעם איז אז דו האסט פארשטאנען. מער וואס איז דאס די תורה? ס'איז א סימן אז דו דו פארשטייסט אז די תורה האט דאס געמאכט, עד כדי הגם אז ער איז א בשר ודם, הגם אז ער קען דיר גארנישט טון, אבער דו האסט מורא ווייל דו האסט מורא פון די תורה. אבער על כל פנים, די גמרא וואס מיר האבן געלערנט איז א פשוט'ע גמרא. ס'לערנט אונז א זאך וואס האט א היגיון, ס'איז נישט סגולות בעלמא, אז א מענטש פון אינעווייניג איז זיך מחבר זיין לב צו תורה, ער זאגט הלוואי אויף מיר געזאגט, הלוואי אויף מיר געזאגט, ער הייבט אן דאווענען צום רבונו של עולם ער זאל מצליח זיין אין תורה, ווייל ער פארשטייט אז אז אויב ער האט די תורה וועט ער האבן אלעס, און אויב נישט האט ער גארנישט, ס'איז דא אין דעם אהבה מיט יראה, איך איך וועל אוועקגיין פון די וועלט כ'וועל גארנישט האבן, ס'וועט מיר נישט העלפן גארנישט, איך וויל איך וויל האבן א שייכות צו תורה, איך וויל זיך פירן על פי תורה, איך וויל איך וויל אז די תורה זאל מאכן פון מיר א אמת'ע איידעלע מענטש וואס די שכינה קען שורה זיין אויף מיר. דער מענטש איז א אוהב רבנן, ער איז מוקיר רבנן, ער איז מכבד רבנן, די תורה וועט דיר נאכגיין, די תורה וועט דיר ארומגיין, כ'ווייס נישט אלע חשבונות, אבער ערגעץ וואו וועסטו טרעפן אז די תורה וועט דיר, אני לדודי ודודי לי. די גמרא זאגט דארט אין מסכת שבת נאך א זאך, הרגיל בנר הויין לו בניו תלמידי חכמים. הרגיל בנר, אלע קענען די גמרא, איינער וואס ער איז רגיל צו צינדן נר נר שבת נר חנוכה, איז ער הויין לו בניו, ער וועט זוכה זיין צו בנים תלמידי חכמים. איז דא א א מורא'דיגע שטיקעלע פון די אבני נזר, ס'איז אין די כתבי ידות, זאגט דארטן ס'איז דא נאות הדשא, די כתבי ידות פון די אבני נזר, זאגט ער וואס איז די פשט אז מען צינדט ליכט איז איז וואס איז די סגולה פון דעם? הרגיל בנר הויין לו תלמידי חכמים, מענטשן מענטשן גיבן ארויס אזעלכע געלטער, מענטשן צינדן אן פרייטאג צו נאכט, עס טוט מיר זאגט ער אזוי, די גמרא זאגט דאך אין סוף נדרים, מפני מה אין מצויין תלמידי חכמים לצאת תלמידי חכמים מבניהם, פארוואס זעט מען נישט אסאך מאל א תלמיד חכם וואלט לכאורה געווען באופן טבעי אז זיין קינד זאל גיין ווייטער, מען זעט אז ניין, ער איז געווען א תלמיד חכם און זיין קינד האט נישט אזוי, זאגט די גמרא, א בפירוש'ע גמרא, רב הונא אמר, שאין מברכין בתורה תחילה, ס'פעלט זיי אין די ברכת התורה, זאגט זיי ס'פעלט זיי אין ברכת התורה. וואס די פשט? זיי האבן נישט געזאגט קיין ברכת התורה? זאגט די אבני נזר פשט איז אזוי, אז די ברכת התורה מיינט די הרגשים צו תורה, די געפיל, די הערב נא וואס א מענטש דאווענט צו די רבונו של עולם, איז די פשט איז. אז ער איז מחשיב די תורה, ער פארשטייט אז ער וויל זיך אנקלעפן צו די תורה, ער וויל זיין אזא סארט מענטש וואס ער פירט זיך אזוי ווי די תורה מאכט א מענטש זאל זיך פירן. זאגט ער, אם היו מברכים עליה בנפש חפצה לרוב חשיבות התורה אצלם, ווען זיי וואלטן געדאנקט אויף די תורה, זיי וואלטן געמאכט א ברכה אויף די תורה ווייל די תורה וואלט געווען חשוב, דאס וואלט געמיינט, דאס וואלט געוויזן אז זיי זענען דבוק צו די תורה. זיי שפירן א געוואלדיגע געפיל צו די תורה, א חשיבות צו די תורה, ווען זיי, ברכת התורה איז די פשט אזוי, ס'איז נישט ער זעצט זיך לערנען, אקעי קום לאמיר אריינכאפן, ער גייט ווייטער, נאר ער הייבט אן אינעווייניג אין זיין מח און זיין לב רודערט ארום די מחשבות און די הרגשים, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א א עצה טובה ווי אזוי מיר קענען זיין גליקליך. א מהלך ווי אזוי וואס צו רעדן וואס נישט צו רעדן, וואס צו קוקן וואס נישט צו קוקן, וואס צו משתוקק זיין, ער פארשטייט דאס, ער ווען ער זאגט ברכת התורה, דער זאגן ברכת התורה אזוי ווי א איד ווייזט אז דער מענטש זיין אינעווייניג האט א געוואלדיגע שייכות און א חיבור צו די תורה, נישט נאר פון ארום און פון אינדרויסן, ער האט יא געלערנט ער האט נישט געלערנט, ער קען דיר ווארפן ידיעות, ס'איז אינעווייניג, דער פייער דער קאך פון אינעווייניג. זאגט ער, ומאחר שאין מברכין בתורה תחילה, איז א סימן אז התורה אצלו מונחת בקופסא, מונחת בקופסא, כמונחת בקופסא, ער רעדט עס אויף א בלשון נישט א גוטע אופן, אמאל מונחת בקופסא איז אויף א גוטע, פשט אזוי, ס'איז א פושקע, ס'איז דארטן דא די תורה. ס'האט אים געמאכט א אנדערע מין מענטש. קוק, קוק, קוק אויף אים, ער קען מוותר זיין גרינגערהייט, אפילו ער ווייסט אז ער איז גערעכט. קוק אויף אזא סארט מענטש, קוק ווי אזוי ער פירט זיך אויף ווען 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 איינער טשעפעט אים, קוק אים אן, איז איז ווען דו ווען ווען דו זען אזא סארט מענטש וועסטו פארשטיין צו ער איז דבוק אין די תורה אדער ער איז נישט דבוק אין די תורה. זאגט ער אזוי, וואס איז פשט הרגיל בנר הויין להם בנים תלמידי חכמים? זאגט ער, די נר, די פשט איז אזוי, די אור, א א א ליכט איז געבויט פון אסאך חלקים, ס'איז דא די ליכטיגקייט, ס'איז דא די פתילה, וואס די אור איז נאחז אין די פתילה, אזוי גייט עס דאך אלעמאל, ס'כאפט זיך אן די פייער אין די פתילה. זאגט ער אזוי, פתילה איז א לשון פון חיבור, מ'זעט עס ביי רש"י זאגט עס ביי פתיל תכלת, אז ס'מיינט א לשון פון צמיד פתיל, ס'איז א חיבור. זאגט ער אזוי, רגיל בנר מיינט דער מענטש וואס די תורה, דער אור, איז אנגעטשעפעט אויף דעם מענטשן, ס'איז מחובר צו דעם מענטש, ער איז די פתילה, א מענטש איז א גשמיות'דיגע זאך. נר איז ס'דא אור, תורה איז אור, יא דער יסוד שטייט אויך אין חנוכה און אין אנהויב בית אהרן, תורה איז א ליכטיגקייט, וואס איז די חילוק צווישן ליכטיגקייט מיט נר? נר מיינט אז די ליכטיגקייט איז אנגעכאפט אין עפעס, ס'איז ס'דא א פתילה, די פתילה קען נישט אליין, אבער ס'איז אנגעכאפט אין די פתילה און דאס מצליח צו ברענגען אז די פייער זאל זיין אדוק אין דעם אין דעם פתילה, זאגט ער ווי אזוי? זה על ידי השמן שהם מעשים טובים. די מעשים טובים פון די מענטשן, דאס איז די זאך וואס איז מחבר די אור מיט דעם מענטש. וואס דאס איז זייער פשוט'ע חשבון, ווייל די מעשים טובים פון א מענטשן זענען די אלע מצוות עשה דאורייתא, גאנץ קדושים תהיו, אלע גופי תורה תלויים בה, אלץ וואס שטייט אין פרשת קדושים, סיי די מעשים טובים פון א מענטשן וואס ער איז איידל, סיי די מעשים טובים אין גשמיות'דיגע זאכן, סיי די מעשים טובים פון א מענטשן פון ואהבת לרעך כמוך, לא תקום, לא תטור, די גאנצע אלעס, מתנת עניים, אלעס וואס וואס שטייט א מענטש. לקט שכחה פאה אלץ וואס שטייט דארטן, דאס זענען די, דאס איז די תורה וואס דער מענטש איז מקיים די תורה במעשה. ער נעמט די אלע ידיעות, ער נעמט די אלע ידיעות פון תורה, און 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 ער לייגט עס אריין אין זיין זיינע פינגער. די די אור איז נאחז אין די פתילה. די די שמן, די מעשים טובים פון א מענטש מאכט אז די אור איז נאחז אין די פתילה. הרגיל בנר. זאגט די אבני נזר, איינער וואס ער איז פשט אז ער האט גענומען די ליכטיגקייט פון תורה, און ער האט געמאכט אז די ליכטיגקייט פון תורה איז נישט געווען א דבר חיצוני, נאר ס'האט אים משנה געווען, ס'האט גענומען, ער האט גענומען דעם ווארעמקייט, און די ווארעמקייט איז שורה ביי אים, ער האט ער האט א ווארעמקייט צו אידישקייט, אפילו ער איז נישט קיין גרויסער בעל מדריגה, אבער ער האט א מורא'דיגע קאך און א ווארעמקייט צו אידישקייט, ער איז רגיל בנר, ער איז מקיים וואס ער לערנט. הויין לו בנים תלמידי חכמים, דו וועסט האבן קינדער וואס וועלן זיין תלמידי חכמים, ווייסט פארוואס? ווייל דו ביסט, דו ביסט איינער, דו ביסט א ברכת התורה'דיגע סארט איד, דו, דו, דו ביסט א מענטש וואס דו ביסט איינס מיט די תורה, דו, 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 דו מאכסט אז די תורה זאל אריינגיין טיף טיף אינעווייניג אין די מענטשן, איז אויב אזוי ס'וועט, ס'וועט, ס'וועט ארומגיין. ס'וועט קומען, און דא איז דא א מורא'דיגע יסוד כדי אז מ'זאל וויסן, ס'איז דא אסאך מאל נשמות, ס'איז דא עניינים פון בחירה, לגבי ווען מ'רעדט וועגן גוטע קינדער, ס'איז דא אסאך חשבונות, אבער ערגעץ וואו וועט זיך עס צוריק טשעפענען. די תורה קומט צוריק ווייל אזוי, אפילו ס'איז דא חשבונות ד' אבער די תורה איז מחזרת אחר אכסניא שלה, ער וויל צוריק קומען דא, דער תורה איז זייער באקוועם צו זיין אין אזא מין מקום, אין א פלאץ וואס פשט איז מ'איז אים מקיים דא, מ'איז אים מחשיב דא, די תורה קומט צוריק, דאס איז די, דאס איז די יסוד, די זעלבע יסוד, קומט אויס די צוויי גמרות וואס שטייט דארטן, די רחים רבנן, די מוקי רבנן, און דער גמרא וואס עס שטייט הרגו בניה הויין ליה בנים תלמידי חכמים, ס'איז די זעלבע יסוד, ס'איז ממש די זעלבע יסוד, ס'איז דא א תורה פון סאטמאר רב אין דברי יואל חיי שרה, ווייטער מיט דעם זעלבן, ער ברענגט אז דער שבות יעקב פרעגט אז אלע צינדן נר שבת מיט נר חנוכה, אלע צינדן עס, איז אויב אזוי פארוואס זעט מען נישט אז פארטיג, ס'איז נאר די בנים תלמידי חכמים, מ'מאכט א גאנצע עסק די מוסדות, ווען מ'נעמט יא אריין ווען מ'נעמט נישט אריין. אלע זענען מצוין און פארטיג. מען דארף די צעטלעך וואס מען שרייבט וואס מען דארף זיך שרייבן דארטן צו מען קען ארייננעמען די קינדער אין מוסד וואלט געדארפט שטיין איין זאך, דו צינדסט חנוכה לעכט? דו צינדסט נר שבת? פארטיג איך נעם דיר אריין, ס'איז דברים פשוטים. נאר וואס איז פשט? זאגט סאטמאר רב דארטן א געוואלדיגן דיוק, ער זאגט ווען די טור אין רס"ג ווען ער ברענגט דאס זאגט ער דארטן אזוי ויהא זהיר לעשות נר יפה. דאמר רב הונא הרגיל בנר להשתדל בו לעשותו יפה הויין ליה בנים תלמידי חכמים. וואס איז פשט אין דעם יפה? נאר די לכאורה די חשבון איז אזוי זאגט ער, ווייל ס'איז ידוע אז די הייליגע ראפשיצער רב האט דאך געהאט א עבודה אין זאגן בדחנות, און ער האט געבדחנ'ט, און ער פלעגט, און די ראפשיצער רב אליין זאגט אז הייתי רגיל לומר ווען איך פלעג בדחנ'ען אז די זיווג זאל עולה יפה זיין. און ער האט אינזינען געהאט מיטן זאגן די ווערטער טיפערע זאכן, אויף וואס איז די טייטש עולה יפה, יפה איז בגימטריא צדיק ה', און ער האט געמיינט אז דער זיווג וואס איז דא אונטן אויף די וועלט, דער חתן מיט די כלה אויף די וועלט, זאל נישט נאר זיין א זיווג דא אויף די וועלט, נאר ס'זאל זיין א יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ס'זאל זיין א יחוד הוויה ואדני, וואס דאס איז בגימטריא צדיק ה'. אזוי פלעגט דער ראפשיצער רב, ער האט געזאגט די זיווג זאל יפה זיין, מיינען האט ער געמיינט אז ס'זאל זיין א א יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה וואס איז הוויה אדני איז בגימטריא צוזאמען מיט צדיק ה'. זאגט סאטמאר רב איז עס קען זיין א מורא'דיגע טייטש אז והרגיל בנר זאגט די טור וואס הייסט הרגיל בנר אלע קענען דאך צינדן, זאגט אלע צינדן, נאר לעשותו יפה. דאס הייסט אז ער מאכט עס מיט די ריכטיגע מחשבה, מיט דעם יפה וואס די טור לייגט צו מיינט מען אז מ'זאל מייחד זיין קודשא בריך הוא ושכינתיה. איינע פון די פון די פשוט'סטע הסברים צו דער טיפע זאך וואס הייסט יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה איז ווען א מענטש נעמט א רוחניות'דיגע זאך און ער לאזט אז ס'זאל ווערן א חלק פון אים. אונזערע נשמות קומען דאך פון שכינתיה, משרשו בשכינה. ווען א מענטש לאזט אז ס'זאל אריינגיין ביי אים זייער א הויכע אור, און האט אינזין, און וואס, פארוואס לערנסטו יעצט? פארוואס טוסטו יעצט א מצוה? דו טוסט א מצוה ווייל דו ווילסט אז ס'זאל קענען שורה זיין דער גאר הויכע הויכע זאך דא דא. דעמאלטס איז דא א געוואלדיגע יחוד וואס ס'ווערט, א מורא'דיגע יחוד, ס'איז עולה יפה. הרגיל בנר לעשותו יפה, איינער וואס נעמט די אלע ווארעמקייטן פון תורה, די תשוקה צו תורה, א מורא'דיגע תשוקה אז ער זאל קענען מצליח זיין אין תורה, און ער, און ער. ער פארשטייט אז ער וויל, וואס וויל ער? נישט ער וויל עפעס אנקומען ערגעץ, נישט ער דארף אז איינער זאל וויסן, נישט ער זאל האבן א שטעלע, ער וויל איין זאך, ער וויל קענען ווערן נאנט מיט די רבונו של עולם, די שכינה זאל קענען שורה זיין אויף אים, אזא סארט מענטש, דאס איז תורה, דאס איז אמת'ע תורה, און אזא סארט תורה וואס ס'ווערט איז, אז ס'איז שורה אויף אים, ס'וועט זיין בנים תלמידי חכמים, ס'וועט זיין ארום אים וועט דאס זיין. און ס'איז דא א מורא'דיגע ב"ח, און דאס נעמט אונז צו די צווייטע חלק, א מורא'דיגע ב"ח. די ב"ח פרעגט א קשיא, דו ווייסט וואו דער ב"ח אין הלכות חנוכה, תרע"א, די ב"ח זאגט, פארוואס שטייט הרגיל בנר הויין ליה בנים תלמידי חכמים, פארוואס שטייט נישט אז דו וועסט זיין א תלמיד חכם? וואס איז די פשט אין דעם? זאגט דער ב"ח, אוודאי, בעיקר מיינט מען דיר, ס'איז נישט א סגולה פאר קינדער. הרגיל, אזוי זאגט דער ב"ח, איר קענט עס זען אויף די בית יוסף, אויפן טור אין אנהויב הלכות חנוכה, אנהויב הלכות חנוכה זאגט דער ב"ח, ער ברענגט די גמרא מסכת שבת, זאגט ער פארוואס עפעס דיין זון? דו! זאגט ער אוודאי, מיט דעם געמיינט, האט מען נאר געמיינט צו זאגן, אז לו יצוייר ס'איז דא עפעס א סיבה אין די וועלט, איך ווייס אז ס'קען נישט חל זיין אויף אים צו וואס, איז אפילו נישט דו, וועט עס כאטש גיין צו דיינע קינדער, אבער ס'קומט צו דיינע קינדער פון דיר, ס'איז נישט דא עפעס א אז דער מענטש שטעלט זיך אוועק און ער זאגט אזוי, ער גייט טון סגולות אז זיינע קינדער זאלן זיין תלמידי חכמים, ער האט א שאיפה, ער האט א תשוקה, ער וויל זיינע קינדער זיין תלמידי חכמים, קוק אריין אין די גמרא. אז דו וועסט אז דו וועסט ווערן ווארעם צו תורה, ווארעם צו צו וואס תורה טוט מיט א מענטש, פאר דעם תלמידי חכמים, זאלסט פארשטיין פארוואס תורה איז אזוי זיס, און און זאלסט עס דערהערן, און דאס זאל דיר מאכן אז דו זאלסט זיך אזוי משתוקק זיין צו דעם, און נאכקוקן ערליכע אידן וואס זיי, קוק וואס די תורה האט געמאכט פון אים, איך קען אים פון ער איז געווען א בחור, ער איז נישט געווען אזוי, פארקערט, וועמען זאלסטו מחשיב זיין? זאלסט מחשיב זיין די וואס זענען נישט געווען אזוי, אויב דו ביסט מחשיב די צדיקים'לעך וואס, בסדר, איך מיין נישט, איך מיין צו זאגן, ער איז געווען אזא תמים תמים מתמימים, זאג, אוי, ער איז טאקע געווען א צדיק פון אלעמאל. שוין, דאס איז אויך חשוב, אבי נישט עובר זיין, אבי נישט עובר זיין אויף עבירות, אבער ווען ווען דו זעסט איינעם און דו זאגסט קוק וואס די תורה האט געמאכט פון אזא סארט מענטש, די וועי די וועי באקומסטו א מורא'דיגע תשוקה צו תורה, א אהבה צו תורה, א יראה צו תורה, א יראה די פשט איז אזוי, איך איך וויל נישט זיין א אויסגעשפילטער, איך וויל נישט, אזא סארט מענטש וועט די תורה דיר נאכגיין, אפילו נאר די תשוקה אליינס, הייב אן דאווענען וועגן דעם, הייב אן זאגן ברכות התורה אנדערש צוליב די תשוקה, הייב אן זאגן אהבת עולם אנדערש צוליב די תשוקה, זאלסט פארשטיין די תשוקה כשלעצמה איז א מורא'דיגע זאך, דו ברענגסט תורה צו זיך מיט דער תשוקה. און אוודאי, ס'איז נישט נאר די תשוקה, צוליב דעם ביסטו מכבד תלמידי חכמים, צוליב דעם ביסטו, האסטו יראה פון תלמידי חכמים, צוליב דעם ביסטו, האסטו אהבה צו תלמידי חכמים, דו הייבסט אן זיך פירן, אפילו ווען דו ביסט נאכנישט דער וואס לערנט תוס' מיט ראשונים, אבער דו הייבסט אן פירן אזוי, איך בין מחובר צו יענע זאך. איך בין מחובר צו דעם, און ס'שטייט דא אין די גמרא א מורא'דיגע יסוד, אפילו א מענטש פאר ער זיצט און לערנט ביי די גמרא, אבער וואס מאכט באמת דער מענטש זאל ווערן דבוק, וואס בינדט אים צו פון אינעווייניג, אז פשט איז ער געהערט דא, אז דו פארשטייסט דער זאך ווי זיס תורה איז, און דו באמת ווילסט און דו הייבסט אן משנה זיין זאכן, דו ווילסט און דו טוסט זאכן דא מיט געלט, דא מיט מיט תפילה, דא מיט טרערן, מיט אזעלכע סארטן זאכן, ווערסטו מחובר צו תורה דא. ס'וועט זיך עפענען, איין טאג וועט זיך עפענען, און דו וועסט זען דו וועסט מורא'דיג מורא'דיג מצליח זיין. דאס איז די יסוד הדברים, דאס איז די יסוד הדברים פון א מענטש זאל זוכה זיין, עד כדי ס'וועט קומען צו אים און ס'וועט קומען צו זיינע קינדער. כ'האב געזען ס'איז דא די ספר שבת של מי, ברענגט ער אויף יענע גמרא אין מסכת שבת, אז ס'איז דא נר שבת און ס'איז דא נר חנוכה. ער זאגט דאס וואס מ'זאגט אז ביי נר שבת הויין לי בנים תלמידי חכמים, די גאנצע סיבה איז נאר געווען ווייל ער איז נישט דער וואס צינדט, ווייל זיין ווייב צינדט, פאר דעם האט מען געדארפט זאגן הויין לי בנים תלמידי חכמים, אבער ביי נר חנוכה איז טאקע ער אליין, אלעס מיט דעם זעלבן יסוד, אלעס מיט די זעלבע נקודה, די פשט איז אזוי, אז דו פארשטייסט אז תורה איז ליכטיג, און דו קאכסט זיך ארום דעם אז תורה איזליכטיג, און דו צינדסט אן ליכטעלעך, פארוואס צינדסטו אן ליכטעלעך? ווייל דו דו ווילסט ארויסברענגען דיינע הרגשים און דיין הבנה אז תורה איז דאך אזוי גוט, תורה איז אזוי זיס, משיבת נפש, ס'איז מחכימת פתי, וואס איז מחכימת פתי? מיר דארפן צוקאכט ווערן פון די ווערטער מחכימת פתי, מחכימת פתי איז טייטש אז איך וואס איך בין נאכנישט דארט, איך וואס איך האב נישט, איך האב נישט, פתי מיינט נישט נאר הבנה פון א טיפע זאך, פתי מיינט ארום און ארום שומר פתאים השם, ער, צו אים רעדט די תורה, און דער אייבערשטער איז מחכימת פתי, ווייסט א מין תשוקה א מענטש האט צו דעם? תשוקה, מען זאל נאר וויסן וואס הייסט תשוקה, לאמיר עס אביסעלע אפלערנען, תשוקה מיינט אז דער אייבערשטער האט באשאפן ביי א מענטשן אז ס'איז דא דם. בלוט, די בלוט פון א מענטשן דאס איז זיין חיות, כי הדם הוא הנפש, די בלוט דאס איז זיין חיות. ווען א מענטש זעט נישט גארנישט, ער פארשטייט גארנישט, איז ער שלאפט, זיין בלוט, זיין בלוט איז אויכט אזוי, ס'איז אזוי א געשלאפענערהייט. ווען איז, וואס פאסירט ווען א מענטש האט עפעס דערהערט, אדער א מענטש האט עפעס געזען, א מענטש איז עפעס, ער האט עפעס דערהערט, ער הייבט אן האבן א, ער וויל עס אויך, ער זעט דארטן איז דא תענוג, אוי, ער וויל עס, ווייסט, אויף די סעקונדע וואס דאס איז געשען, איז עין רואה, איז די לב איז חומד, די בלוט הייבט אן לויפן גיכער ביי די מענטשן, די בלוט, די כח החיות איז נתעורר געווארן ביי די מענטשן, ס'איז נתעורר געווארן. יעצט הערט אזוי, אויב א מענטש וועט זען אז ס'איז נישט סתם יענע זאך איז גוט, אויב דו האסט יענע זאך האסטו אלעס. א מענטש וואס האט א מורא'דיגע תאוות הממון לאמיר זאגן, מען זאגט אים אז דו וועסט געווינען יענע מכרז, יענע זאך, דו עס וועט גיין ביי דיר, אה, שפעטער מיליאנען, עסט אלעס האבן. ס'הייבט אן די בלוט גיין נאך שנעלער, איז איך קען עס נאך אריינכאפן? נע נע, נאך א שעה גייט ארויף די פרייז און עסט נישט קענען א צווייטע, ער הייבט אן, ער ווערט ווילד. וואס איז פשט אין דער ווילד? לאמיר עס אנרופן קלאר, זיין בלוט לויפט שנעל, פארוואס? פארוואס האט דאס געשען? ווייסט וואס איז געשען? ס'איז געשען ווייל ער האט זיך געכאפט אז אויב ער וועט גיין דארטן קען ער עפעס מורא'דיג תענוג האבן. און ס'איז נאכנישט ביי אים, ס'איז נאכנישט ביי אים, אבער ער שפירט אז ס'איז נאך בהישג יד. ברגע וואס א מענטש פארשטייט אז ס'איז געענדיגט, ס'איז נישט בהישג יד, ס'איז געשלאפן, ס'איז געגאנגען, ס'איז געשטארבן, ס'איז נישט דא, איז דעמאלטס דער מענטש האט נישט די תשוקה. ס'איז דא צענדליגע טויזענטע היימישע מענטשן וואס זיי האבן נישט קיין תשוקה אויף תורה, די דם איז נישט משתוקק צו א מורא'דיגע אהבת התורה, איר ווייסט פארוואס? ווייל זיי שפירן אז ס'איז נישט בהישג יד. דאס איז די סיבה פארוואס זיי האבן נישט די תשוקה צו תורה, די הערב נא, פארוואס וויינט ער נישט דארטן? ווייל ער שפירט, איך בין שוין עלטער, איך האב שוין געטון אהין, איך האב שוין געטון אהער, איך האב שוין אוועקגעשטעלט, און ס'איז אזא מין טעות מוחלט, ס'איז אזא מין עצת היצר, ס'איז נישט אמת. א מענטש זאל וויסן, תשוקה איז געבויט פון צוויי זאכן צוזאמען, איין חלק איז אז ס'איז ווייט פון אים און ער וויל עס אזוי אזוי שטארק, די צווייטע חלק אז ער ווייסט אז ס'איז יא שייך, ס'איז נישט צו שפעט, ס'איז יא שייך אז א מענטש זאל זיך מדבק זיין צו תורה, ביי די פערציג, ביי די פופציג, ביי די זעכציג, ביי די זיבעציג, רבי אלי' ראטה האט געהאט א חברותא אינדערהיים פארן פארן מלחמה, געווען א עילוי, ער איז געווען א ריזיגע כח, זיי האבן געלערנט מסכת בבא בתרא, און רבי אלי' איז געווען אזוי אנגעהאנגען אין אים, זיי האבן זיך אזוי ליב געהאט, און ס'איז געקומען די שווערע יארן פון די מלחמה, און ליידער ליידער דער בחור האט געגליטשט, שטארק געגליטשט, און ס'איז געקומען נאך די מלחמה, רבי אלי' האט מברר געווען זיין נאנטע חברותא, האט אלץ אפגעלאזט, אלעס אלעס אפגעלאזט, רבי אלי' איז געגאנגען צו אים, ער איז געגאנגען צו אים נאך די, אפשר דאס, ער האט אפגעלאכט פון אים, ער האט אים אוועק געשטופט, איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, רבי אלי' האט יעדן טאג אים אינזינען געהאט אין מקווה. יעדן טאג האט ער אים אינזינען געהאט אין מקווה אז יענער זאל צוריק קומען, ווען דער איד איז געווען 73 יאר אלט, 73 יאר אלט, האט ער מחליט געווען אז ער נעמט זיך אויף צוריק, און ער האט ממשיך געווען מסכת בבא בתרא וואו ער האט אפגעשטעלט פאר די מלחמה, דארטן, ער האט ממשיך געווען דארטן לערנען, און רבי אלי' האט עס אזוי מפליא געווען, רבי אלי' האט געזאגט, ס'איז געווען א קליפה, ער האט געטון א עבירה צו וואס, און דאס האט מסתיר געווען, און מ'האט עס געדארפט צוברעכן, און מ'האט עס צובראכן, און די תשוקה איז צוריק געקומען, די תשוקה איז צוריק געקומען האט ער טועם געווען די זיסקייט פון תורה, ער ווייסט וואס דאס איז, ער איז צוריק געקומען. אזוי פיל מענטשן וואס זיי מיינען אז זיי זענען, אז ס'האט נישט צו זיי, ס'איז א הסתר, ס'איז א מסך המבדיל, ס'איז א קליפה, וואס א גרויסע חלק פון די קליפה איז אזא מין ייאוש, אזא מין ייאוש וואס נישט פשט אז דער מענטש ליגט אין בעט, ניין ניין ער האלט זיך א שטיקל מוצלח מיט אלעס, אבער א ייאוש אז ער קען ווערן דבוק אין די תורה, און ער קען מצליח זיין צו געדענקען זאכן וואס זאלן אים איבערנעמען, און ער זאל ווערן א אנדערע מין מענטש דורך די תורה, ער האט א ייאוש צו דעם, א באהאלטענע ייאוש, ס'איז א עצת היצר פונעם ערשטן שלב. ס'איז נישט אמת, ס'איז שקר וכזב, די יצר הרע פארקויפט שקרים ווייל ער ווייסט אז אזוי מאכט ער אז די מענטש זאל נישט האבן א תשוקה בכלל, ער מאכט אז די מענטש זאל בכלל נישט וויינען ביי ברכת התורה, א מענטש דארף פארשטיין אזוי, ס'איז איינער האט דיר פארקויפט לאקשן, דא מ'דארף נישט האבן קיין גוטע קאפ, מ'דארף נישט האבן קיין עבר, מ'דארף גארנישט, מ'דארף איין זאך, דארפסט אנהייבן פארשטיין ווי זיס דער תורה איז, ווען מ'זאגט די ווערטער ווי זיס די תורה איז פשט איז אזוי, וואס מער איך לערן א מאמר חזל, און איך וועל עס וועלן פארשטיין, און איך וועל וועלן טון על פי די מאמר חזל, דאס הייסט זיין דבוק אין תורה, דאס איז די פשט. איך לערן אז א שיינע מאמר חזל וואס זאגט אונז ווי אזוי א איד דארף אויסקוקן, און איך פארשטיי דאס איז גוט, און איך וועל וועלן עס טון, און איך וועל דאווענען צו די רבונו של עולם אז איך זאל עס קענען טון, איך וועל מעביר סדרה זיין, און איך וועל זען אין די אלע זאכן וואס מען מעביר סדרה, זאכן וואס דארף מעורר זיין א איד, יעדן פרשה מיט זיינע זאכן, אז ס'קומט יעצט פרשת נשא. וואס הייסט די געשמאק פון זיין א פרוש? יא, נזיר איז שוין א מדריגה, אבער איין זאך, די די סוטה בקלקולה, פשט איז אז מען דארף זיך דערווייטערען, איך וויל דאווענען צו רבונו של עולם אז די אור פון פרשת סוטה, די אור פון פרשת נזיר זאל אריינגיין, איך זאל דאווענען צו רבונו של עולם אז די אור פון ברכת כהנים, וואס הייסט בענטשען א איד זאל אריינגיין, דאס, דאס דאווען איך צו די רבונו של עולם, איך האב א תשוקה אז איך זאל אויך זיין דארט, איך וויל אויך זיין אזא. און באמת וויינען צו די רבונו של עולם אויף דעם, און פארשטיין אז ס'וועט קומען, דער אייבערשטער וועט דיר נישט פארלאזן, דאס איז מוקי רבנן, און ווען דו זעסט א תלמיד חכם, נישט זיין מקנא, נישט די פשט איז, זאל זאגן, פששש, איך ווייס פרנסה וועט מיר דער אייבערשטער נישט פארלאזן, ער וועט הערן מיינע תפילות, ער וועט הערן מיינע תפילות אויף זיכער אויף זיכער. דאס ברענגט א מענטש זאל זיין דבוק אין די תורה, נאנט צו די תורה, און ס'העלפט א מענטשן, דאס שטייט אין בית אהרן פרשת מקץ. שטייט דארטן ביי די פרשה פון כסף משנה, די די טאפלטע געלט וואס יוסף האט צוריק אריינגעלייגט ביי די ביי די ברידער, זאגן די בית אהרן אזוי, אז א מענטש זאל וויסן אז אויב א מענטש האט כיסופים צו די רבונו של עולם, ער וויל, ער איז נישט, ער פארשטייט, ער פארשטייט ווי זיס די יענע זאך איז, ער וועט האבן תענוגים דא אויף די וועלט און יענע וועלט, און און ער דאווענט צו די אייבערשטער העלף אז איך זאל קענען, און ער איז זיך משתוקק צו דעם, זאגט די בית אהרן דארטן אז דער די כיסופים גייט ארויף אויבן אין הימל, און די אייבערשטער נעמט דאס און ער גיט אויף צוריק, ער גיט שכר אויף דעם אז דער מענטש זאל באקומען טאפלט אזויפיל, כסף משנה המושב בפי אמתחותיכם, אמתחתיכם זאגט ער מיינט פי מיינט פי שניים, דער אייבערשטער נעמט די כיסופים און דער אייבערשטער מושב, דער אייבערשטער גיט דאס צוריק, ער גיט דאס צוריק צו דיר, אז ס'הייבט אן, ס'הייבט אן ווערן מער, ס'הייבט אן ווערן מער, און א מענטש זעט וואס קען איך טון דא דארטן, און ס'בויט זיך, דער זאך בויט זיך ביי די מענטשן. יעצט ווען א מענטש וועט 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 זיך אביסעלע מתבונן זיין, ס'פאדערט זיך התבוננות אז א מענטש זאל פארשטיין ווי זיס די תורה איז, און זיס מיינט מען איינער וואס גייט בדרכי התורה, דאס וועגן דעם רעדט מען, גיין בדרכי התורה, דאס דאס איז דער זיסקייט, מענטשן מאכן אזעלכע נארישע טעותים אז תורה מיינט יענע זאך יענע זאך, א חלק פון גיין בדרכי התורה איז אז מען טראכט וואס נאך קען מען טון אויף א גוטע אופן, א חלק איז אז מען דארף קובע זיין עתים לתורה, אבער די זיסקייט וואס וואס ליגט אין תורה איז די קרבת אלוקים וואס קומט דורך די תורה, די קרבת אלוקים וואס קומט דורך די תורה מיינט א מענטש גייט בדרכי התורה, קיין שום זאך אין די וועלט קען אים נישט צונעמען דעם זיסקייט, עס זאל זאל דאס פאסירן, אויף אלעס שטייט אין תורה א מהלך ווי אזוי מען דארף זיך פירן, און ער האט א ישוב הדעת, און ער האט א א. אלעס עפענט זיך, א שבת, א יום, יעדע זאך עפענט זיך פאר אים, יעדע פרשה'לע וואס ער האט אין געלט זאכן, ווייסט ער אז אויב ער וועט גיין בדרכי התורה, ער וועט גיין מיט ווי אזוי די הייליגע תורה האט אונז געהייסן, וועט אים זיס ווערן, יעצט וועט אים זיין שווער אויף א מינוט, אבער יערב לכם, כל התחלות קשות מכאן ואילך יערב לכם, ער ווייסט זיכער יעדע ירידה גייט ברענגען א עליה, א גרעסערע ירידה ברענגט נאך א גרעסערע עליה, אויף יעדע זאך ווייסט ער אז אויב ער וועט גיין מיט די דרכי התורה, ווען ער וועט וויסן וואס צו טון, וועט זיך מבטל זיין צו טון אזוי, וועט אים זיין גוט. זאגט אונז די גמרא מסכת שבת, אז אויב דו וועסט אזוי פארשטיין אז די תורה ווי גוט ווי גוט איז צו גיין מיט די דרך התורה, וועסט פארשטיין אזוי, און דו וועסט מפתח זיין דער תשוקה, און דו וועסט האבן אהבה צו דעם, יראה צו דעם, עס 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 זיך אויסוויינען, דעמאלס זאלסטו וויסן אז נישט נאר נישט נאר דו אליינס, נאר זאלסט וויסן אז דיין זיך איבערקערן וועט זיין אזוי שטארק אז ס'וועט איבערקערן דיינע קינדער. דאס שטייט אין די גמרא. זאלסט וויסן אז ווען דו ווערסט, דו האסט א געוואלדיגע חיבור צו תורה פון אינעווייניג, איז דער זאך מאכט אז אז דו זאלסט זיין מחובר צו תורה אזוי שטארק אז ס'גיסט זיך איבער, עד כדי כך אז אפילו צו דיינע קינדער וועט דאס גיין. אזוי ארבעט דאס. דאס איז די סדר הדברים. די שפת אמת ברענגט ניצבים תרל"ה, ומהר לה' אלקיך את לבבך ואת לבב זרעך פירוש, כי השב בתשובה יזכה גם לזרעו אחריו להסיר ערלת לבבם. די פסוק זאגט אונז אזוי, דו ווילסט דאווענען פאר גוטע קינדער, ערב ראש חודש סיוון ווילסטו דאווענען אויף גוטע קינדער, שטעל זיך אפ א מינוט, שטעל זיך אפ א מינוט, וואס האסטו געטראכט, דער של"ה הקדוש האט סתם געזאגט אז די קומענדיגע דור זאל זיין? וואס וועט זיין מיט דער דור? וואס עפעס האסטו אינזינען די קומענדיגע דור פאר מ'האט אינזינען געהאט דער דער דור דארף א ריזיגע ישועה מען זאל זיין דבוק אין די תורה, די לשון פון של"ה הקדוש אליינס דערמאנט אז ער זאל זיין און זיינע קינדער זאלן זיין, די רעיון פון דאווענען אויף גוטע קינדער איז אז ס'זאל נמשך ווערן, א מענטש זאגט אזוי, הקדוש ברוך הוא יתאוה שיהיה לי דירה בתחתונים, טראכט א מענטש, אבער איך גיי דאך גיין פון דא, א מענטש איז דא אויף אפאר יאר נאכדעם גייט ער, וויל ער אז ס'זאל נמשך ווערן, ער וויל פשט איז לא ימושו, ער וויל קענען אז דער רבונו של עולם זאל ווייטער האבן נחת רוח, איז א מענטש דאווענט, ס'קומט ראש חודש סיוון, ס'קומט אזא אהבה, אלע אור החיים הקדוש פון פרשת יתרו וועקט זיך אויף אין אזעלכע טעג, ביום הזה ובאו במדבר סיני, חשוק וחושק לנחשק וחשוק, ס'איז דא מורא'דיגע טעג, ערב ראש חודש איז א מורא'דיגע זמן פון תפילה, א געוואלדיגע זמן פון תפילה, זאגט די של"ה הקדוש, שטעל זיך וויינען צו די רבונו של עולם אז ס'זאל מצליח זיין, דאווען זאלסט מצליח זיין אין תורה, דו, דיינע קינדער. אבער ס'קען נישט ארבעטן אויב דער מענטש טראכט אזוי אויף זיך, שוין, ס'איז וואס עס איז, אבער ער טראכט אזוי, ער איז א דורכפאל א שטיקל, אבער ער האט גוטע קינדער, דאס איז זיין פלאן, ער זאל כאטש האבן גוטע קינדער. ס'קען נישט ארבעטן אויף אזא סארט אופן. די בעסטע וועג און די שטערקסטע סגולה צו האבן גוטע קינדער איז ומל השם את לבבך וועט זיין את לבב זרעך. די עיקר תפקיד און די תכלית פון א מענטש אויף די וועלט איז אז די ערשטע זאך וואס איז מיט דיין אחריות? טוסט אויף יענעם, כמה שלי לא נתתי, יא, אין שיר השירים שטייט, ער האט געקוקט דארטן מיט דארטן מיט דארטן, טוסט מיט אנדערע, וואס איז מיט דיין כרם? וואס איז מיט דיין כרם? די גרעסטע בכיות פון א מענטש דארף זיין אז ער זאל מצליח זיין זיך צו ווערן נאנט צו די רבונו של עולם, ער זאל מצליח זיין אין תורה, דאס איז די עיקר, אויב דו וועסט עס האבן וועסטו עס קענען איבערגיסן, ס'וועט, ס'איז דא א הבטחה פון חזל, ס'וועט גיין ביי די קינדער, ס'וועט שפראצן ארום און ארום, ווייל א מענטש וואס איז דבוק אין תורה, ס'וואקסט גראז, ס'וואקסט ביימער, ס'איז אזוי ווי א עץ שתול על פלגי מים אשר פריו יתן בעתו, פשט איז אז ס'וועט האבן, אבער מ'קען נישט אנהייבן פון דארטן, ס'איז דא נאך א חשבון צו דעם אויך, דאס וואס עס איז נתפרסם געווארן די תפילה פון די של"ה הקדוש, על כל פנים מינימום צוואנציג יאר דרייט זיך עס שוין. האב רחמנות אויף די תפילות וואס דיין טאטע האט געזאגט ערב ראש חודש סיוון, וואס לויפסטו ווייטער? ער האט געדאווענט אויף דיר, פארוואס ביסטו אזוי פארנומען אז יענער זאל, ער וויל ער וויל האבן גוטע קינדער, ער וויל האבן גוטע קינדער, א מינוט, א מינוט, לאמיר רעדן ערשט וועגן דיר אליינס, זאלסט פארשטיין וויפיל דו דו ס'איז יא בהישג יד, ווער האט דיר איינגערעדט אז ס'איז נישט בהישג יד? דער אייבערשטער מאכט ניסים ונפלאות פאר מענטשן וואס זיי בעטן אים צו מצליח זיין אין רוחניות. ניסים! דער אייבערשטער מאכט אז איינער קלאפט אויף דיין טיר און ער העלפט דיר לערנען. אזוי, אזוי מאכט דער אייבערשטער. פרעגט זיך נאך ביי אינגעלייט, פרעגט זיך נאך בעלי בתים, עלטערע, יונגערע, זיי האבן אנגעהויבן שטארק איינרייסן דעם רבונו של עולם זאל מצליח זיין אין תורה מיט אזא אמת, מיט אזא תמימות. וואס איז געשען? יעדע מאל א אנדערע מעשה, פונקט אהין, פונקט אהער, עס האט זיך משנה געווען זיין סדר היום, עס האט זיך געעפנט, עס האט זיך געעפנט די תורה, א דאווענען איז א אנדערע דאווענען, מען מיינט אז דאווענען, אז א איד זאל מצליח זיין צו דאווענען, דאס איז די גרעסטע הצלחה אין תורה וואס איז דא, די תורה לערנט אויס א איד אז ער זאל וויסן וואס הייסט א איד, וואס הייסט א רבונו של עולם. אויב דער איד וועט מצליח זיין צו דאווענען, האט מען געהערט זיינע תפילות, מען האט געהערט זיינע תפילות. אמאל געפרעגט איינער פון די פון די גאר גאר ערליכע אידן פון אונזער דור, אייבערשטער האט מיר מזכה געווען אז איך האב אים געקענט פרעגן, גאר במרומי גילו האב איך אים געפרעגט, ווי האסטו אנגעהויבן? יעצט איז אזוי, מיט תלמידים מיט תלמידי תלמידים, עס איז געווען אזא עת רצון, האב איך געפרעגט וואס האסטו געטון אין די יונגע יארן אז דו האסט אזוי מצליח געווען מיט אזעלכע אזעלכע תפילה, אזעלכע תורה, אזעלכע קרבת אלוקים, ער האט זיך צושמייכלט מיט אזא פשטות, ער האט זיך צושמייכלט און געזאגט וואס הייסט? ברכת התורה, וואס הייסט ברכת התורה? ער האט זיך אויסגעוויינט אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן. תפילות אויף רוחניות איז אמת'דיגע תפילות, ווען א מענטש דאווענט אויף קינדער אויף א חיצוניות'דיגע אופן, איז דעמאלס דארף מען רחמי שמים, ווייל פארוואס דארף מען עס נישט אזוי אויף יענעמ'ס קינדער? דו מיינסט טאקע דער אייבערשטער? דו מיינסט טאקע נאר דער אייבערשטער? פארוואס וויינסטו נאר וועגן דיינע קינדער? מען דארף רחמי שמים אז די תפילות אויף די קינדער זאלן זיין הונדערט פראצענט, אבער ווען א מענטש דאווענט אז ער זאל מצליח זיין צו ווערן נאנטער צו די רבונו של עולם, ס'איז נישט דא קיין שטערקערע תפילת זכה מער ווי דעם. ס'איז נישט דא עפעס אמת'ער אויף די וועלט ווי א אמת'ע תפילה אז א מענטש זאל מצליח זיין אין תורה. דייקא, טאקע ערב ראש חודש סיוון. א איד דארף אויסזאגן תהילים, א איד, ס'האט נישט, ס'איז נישט נאר כמות, ס'איז א איכות'דיגע זאך, ס'איז א דערהער, ער טראכט, לאמיר דאווענען, ווי דארף אויסקוקן א ברכת התורה די אלע טעג פאר פאר שבועות, ווי דארף אויסקוקן אהבת עולם אלע טעג פארדעם, ווי דארף אויסקוקן די אלע השיבנו מיט סלח לנו, מיט מיט אתה חונן לאדם דעת, די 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 אלע זאכן, די זאכן איז די שטערקסטע סגולה אז א איד זאל זוכה זיין אז ער זאל האבן גוטע קינדער, ווייל דאס שטייט אין די גמרא, א מענטש ווערט א דרחים רבנן, ער ווערט די מוקיר רבנן, ער איז מכבד, ער פארשטייט דאס, ס'איז מעורר תשוקה בליבו, ער אינעווייניג ווערט א כלי קיבול צו די ווארעמקייט פון תורה, און ער לאזט נישט אפ. איין טאג נאך א טאג, איין וואך נאך א וואך, א חודש, צוויי חדשים, דער אייבערשטער וועט אים נישט פארלאזן, ס'נישט דא אזא זאך, דער אייבערשטער וועט נישט פארלאזן אזא סארט איד, און דעמאלטס ווערט נתקיים אלע תפילות, אלע תפילות, דו מיט דיינע קינדער, מיט איידעמער, אלע זאכן וואס עס שטייט אין די גמרא, דער אייבערשטער וויל אונז מיטיב זיין, דער אייבערשטער זאגט אבער קום! ווי קומט מען צו די רבונו של עולם? ווען מ'איז ווייט קומט מען אויף אזא סארט אופן, און א איד וואס מער ער לערנט שפירט ער ווייטער אז ער איז נאך ווייטער, אין הכי נמי, ס'ווערט. די תשוקה ווערט שטערקער און שטערקער, אבער תשוקה איז אזא סארט זאך וואס איז געמאכט געווארן פאר דער וואס איז ווייט. זיי זיך מתבונן, קוק אויף, קוק אויף די אמת'ע תלמידי חכמים, די איידעלע, קוק אויף זיי, און טראכט אז דו קענסט אויך האבן אלע טוב שבעולם, אלע טוב שבעולם קענסטו האבן, און ביסט סתם פארקראכן, און זיי נישט מיואש, דו זאלסט וויסן ס'איז א שקר וכזב, און לייג עס אריין אין א תפילה, נעם די אהבה ויראה לייג עס אריין אין דיבורים פאר די רבונו של עולם, לייג עס אריין אין וואס נאך קען איך טון אז איך זאל זוכה זיין, וועט דער אייבערשטער אוודאי העלפן מען זאל זוכה זיין אליינס צו ווערן ערליכע אידן, מען זאל זוכה האבן אסאך אסאך אידישע נחת, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבו להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו.